Desde el año 2005, este ya el 5 propuesto que llaman file otra vez el Party List Group Gabriela para reempujar con el ley que ta hace legal con el divorce na país. Base na mga survey, 60% del población a favor para hacer legal con el divorce. Pero el Iglesia Católica ta está contra na propuesto ley, siendo el resulta lang este para abusar con el ley el magaman maridable y na más dali importancia con el sagrado casamiento y unión ta hace el Iglesia. A según con el portavoz del Archdiocese of Zamboanga, Father Marsh Villagracia, el divorce el destroza con el familia y tiene efecto na mga bata. Manada según manera tamira el Iglesia para salvar con el relación del man maridable por medio de participa na Christian Family Movement y counseling. El Iglesia Católica contra gayud na divorce because el casamiento is sagrado. Sacrament of matrimony, sagrado el casamiento y, and we believe in the indissolubility of marriage, no? So el divorce can be abused. A partner can just file any ground, no? Although the proponents will say will safeguard, but it can be subject for abuse that a party o husband or a wife kung quiere con el mujer puede le busca manera, busca manera para man qualify con el cosa que el si tiene divorce, no, man qualify con el ground, and it's very tricky. Taas se acorda el Iglesia con mga vivientes para queda preparado antes decidir casa y tiene familia. Ta suhiri el Iglesia na gobierno para busca alternativo solusyon para salva y protege con el marriage del man maridable. Sila man kami mga movements like Christian Family Movement, Bukas Loob sa Diyos, Couples for Christ, el counseling, marriage counseling. Pero el punto también ali, si te entra na vida kasaw, necesita preparado. Hindi aquel apurahan, hindi aquel como hindi ready ba? So, aquel mga kinta kasa, debe sila prepare sila buenamente. Psychologically, emotionally, of course financially too, no? Así na. El propuesto para hacer legal el divorcio na país ya viene después el subido número de mga mujeres quien ta queda víctima de abuso desde el diila esposo. Manade según mga mujer quien por largo tiempo ya ta sufri na mano del diila marido y tiempo ya para ayuda según libra con mga víctima mujeres. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.